Мы Шатӏибий дыдэ къыхегъэщ нэгъуэщӏыпӏэхэм и деж мис ауэдэу уезыгъаджэм, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым зыгуэр къыщыбгъэдэпхкӏэ къыбгурымыӏуэ гуэр жиӏэу щытмэ, занщӏэу зыпэщӏэпсэж зэрымыхъунур. Абы и щапхъэу къехь Мусэрэ Хъыдыррэ щызэхуэзам щыгъуэ Мусэ алейхи сэлам къыгурымыӏуэу куэд ищӏаӏэ Хъыдырым. Ауэдэу щэ, щэ ищӏэри абы адэкӏэ хуэлъэкӏыжакъым. Абдежым дей Хъыдыр афӏэкӏа уэрэ сэрэ дызэгъусэфынукъым, жери ӏуэхур къыщынэжауэ щыта. Дэ дызыхуейр бегъымбар алейхи сэлату уэсселам лӏо жиӏат абы щыгъуэ, Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу зыхуигъэшэчами, иджыри ӏэджэ къэтщӏэнут жиӏат. ӏэджэ, ӏэджэ гъэщӏэгъуэни къэтщӏэнут жиӏат. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу епӏэщӏэкӏауэра, ауэдэу ищӏэн хуэмеяуэра? Нэгъуэщӏ абы и щапхъэу Шатӏибий къехь, мис а Иблис нэлатым ищӏар, Аллаху Тэхьэлэ мыбы щхьэщэ хуэфщӏ щыжиӏэм, Адэм алейхи сэлам ехьэлӏауэ, дауэ сэ абы щхьэщэ зэрыхуэсщӏынур, сэ сынэхъ лъапӏэ, абы нэхърэ сэ мафӏэм сыкъыхэбгъэщӏыкӏа, ари ӏэткъым къыхэбгъэщӏыкӏауэ ара щыжиӏэм, мис къемэт махуэхукӏэ и нэлатыр, Аллахьым и нэлатыр къытехуар зэрызыпищӏыс пэжам щхьэкӏэ. Абы и щапхъэу къехь Шатӏибий а Къурӏэным Аль-Бакъарэ сурэм, Аль-Бакъарэ сурэр щӏыфӏащыжар Бакъэрэм и хъыбар хэтщера, жэмым и хъыбар хэтщера, жэмым и хъыбар жэм фукӏын хуейщ жиӏэу Мусэ алейхи сэлам къащыжриӏэм, сыт хуэдэ жэм дауэдэу зэрыщытыр, и фэр дауэдэу, нэгъуэщӏыр дауэдэу жаӏэурэ, ныкъуакъуэурэ, ныкъуакъуэурэ, ныкъуакъуэурэ Аллахьми а зэныкъуакъуэм щхьэкӏэ я ӏуэхур нэхъ хьэлъэ ищӏа. Ара? Мис ар абы и щапхъэ. Абы и щапхъэу къехь Шатӏибий рахьимэхуллах цӏыху бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и псэ еджэу щытелъым щыгъуэ, мыдэ зы тхылъымпӏэ къысхуэфхьи, зыгуэр фхуэстхыну жиӏащ. А фхуэстхынум иужькӏэ фэ зэи фыгъуэщэнукъым жиӏащ, зэи фыщыуэнукъым жиӏащ. Арати, зэрызехьэхэм щӏадза, зэдауэу щӏадза сэхьабэхэр. Хэти бегъымбар алейхи сэлату сымаджэ, сымаджэ хьэлъэ, ислъар и ӏуэхум, нэгъуэщӏ мыс жаӏэу, мис ауэдурэ зэныкъуэкъуу щыщӏадзэм алейхи сэлату уэсселам къигъэнэжауэ щыта а ӏуэхур. Дэ фхуэстхынукъым жиӏэри. Абы и щапхъэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ӏэнэм пэрысу мэл яшхыу щысу Сахьабэхэм ящыщ зым мэлым и блатхьэр къызэт жиӏэри, ар фӏэфӏу щыта алейхи сэлату уэсселам иритащ, мэ жиӏэри хуишиящ. Иджыри къызэт жиӏэри хуишиящ. Иджыри къызэт жиӏэри щыжиӏэм алейхи сэлату уэсселам мо сахьабэм мэлым блатхьэ дапщэ иӏэ жиӏащ. Тӏу иӏэ, дауэ дапщэ уэстын, тӏу уэста дапщэ, ауэ нэхъыбэ уэстыфынукъым щыжиӏэм, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыта, тхьэ триӏуэу. А жыпӏар жумыӏатэмэ, сыноупщӏыхукӏэ, къызэт жысӏэхукӏэ къызэптыфынут, жиӏа, къызэптыфынут. Абы и щапхъэ Алий радиаллаху анхум жиӏэжар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жэщ гуэрым къытхыхьэри, сэрэ Фатимэрэ, Фатимэ и щхьэгъусэт, дыкъигъэушар. Нэмэз яригъэщӏыну, псапэ нэмэз жэщым яригъэщӏыну. Арати, сэ сыкъызэфӏэтӏысхьащ, си нэм щӏэӏуэтыхьу, сытхьэусыхыу. Дэ жиӏа Алыхьым дыкъыщигъэушым дей, щиухам дей тщӏыуращ жиӏа нэмэз. Зэман дыкъагъэушурэ дагъэщӏу десаӏым. Дыкъоушри, дыкъыщыушам дей тхуэщӏу тщӏыуращ жиӏа Алий радиаллаху анху. Арати, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыри жимыӏэу къэтэджри, Щӏэкӏыжауэ щыта мис мыпхуэдэ аятыр къеджэурэ. Цӏыхур дэуэныр фӏэфӏщ жери, дэуэныр, ныкъуэкъуэныр фӏэфӏщ жери. Саид ибн Мусэйиб а щӏэныгъэлӏышхуэр фощӏэ, абы и адэшхуэм теухуауэ, и адэшхуэм Хьэзэн и цӏэу щыта. Мис ар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дей къэкӏуауэ, уи цӏэр сыт жери еупщӏати, Хьэзн жиӏа. Хьэзыныр цӏыху пхъашэра, цӏыху быдэ пхъашэу щытра. Арати, уэ у-Хьэзэнкъым жиӏа, атӏэ уэ у-Сэхьлщ жиӏа. Сэхьлыр цӏыху тыншра, цӏыху щабэу тыншу щытра. Арати, уэ Хьэзэн къэпсалъэри, сэ си адэм къысфӏища цӏэр схъуэжынукъым жиӏа. Къыщысфӏищакӏэ, ауэдэу щрырет щыжиӏэм, дэ щрырет жерикӏи, ауэдэу къигъэнауэ щыта. Ауэ Саид лӏо жиӏэм, абы лъандэрэ а пхъашагъэр, а быдагъэр къытхэна си гугъэщ жиӏат, къытхэлъщ жиӏат. Мис ари а ныкъуэкъуэным къыхэкӏауэрэ. Аят къэтхьа, хьэдис къэтхьа абы ехьэлӏауэ цӏыхум ягъэунэхуа я нэгум щӏэкӏа къапщтэу щытмэ, ар ауэдэ дыдэу щытщи. Щӏэныгъэлӏым, уезыгъаджэм уеныкъуэкъуу щытмэ, уеныкъуэкъуу къикӏыу щытмэ, и щӏэныгъэр къыбгъэдилъхьэну е псори къыбжиӏэну. Ибзыщӏынуракъым зыгуэр, ауэ нэхъыбэжи нэхъыфӏыжи къыбжиӏэфынут абы, ауэ и щхьэм телъ абы, щынэхъ мащӏэ къыбжиӏэу абыкӏэ зэфӏигъэкӏыну уеныкъуэкъуу къищӏу щытмэ. Имам Малик рахьимэхуллах упщӏэхэр и жагъуэу щытащ, а упщӏэхэр куэд щащӏам дей къэувыӏэжу къикӏыжу щытащ. Мис абы щхьэ нэхъ щӏалэ гуэр е жыжьэ къикӏа гуэр къакӏуэрэ еупщӏмэ нэхъ яфӏэфӏу щытахэм Имам Малик иригъаджэ. Мис апхуэдэу Асад ибн Фурат жери жыжьэ къикӏауэ, мис ар ирагъэупщӏт Имам Малик. Ирагъэупщӏти, жэуап къита иужькӏэ, нтӏэ мыуэду хъумэ, дауэду жаӏэурэ упщӏэ къыпыт къыгуэтхэр ирагъэтыжти, къэувыӏэжыт иджы, бэяужыт жери къишхыдауэ щыта. Моду хъумэ-щэ, моду хъумэ-щэ жиӏа, ауэду уеджэну ухуеймэ, кӏуэи мо Ирак лъэныкъуэмкӏэ щеджэ жиӏа. Ахэрат зыфӏэфӏ мис ауэдэ еджэкӏэ зиӏэри, кӏуэи абыкӏэ щеджэ жери. Ар щапхъэу къехь Шатӏыби. Къыщӏихьыр сыт? Къыщӏихьыр мис ауэдэ дилъагъуу къэувыӏэжакъым. Мис ауэдэ ныкъуэкъуэн хэмыту, тэмэм цӏыкӏуу дахэу ӏэдэбу еупщӏатэмэ, къыжриӏэнут. Аращи, щӏэныгъэлӏым дзыхь хуэпщӏ хъуну мис ауэдэу и щӏэныгъэмкӏэ шэч хыумыхьэм мис ауэдэу щыту щытмэ, уедэӏуэн хуейуэра? Зыпэщӏэмысэжу, уемыныкъуэкъуу. Псом хуэмыдэу а ныкъуэкъуэр, а дауэр щӏэныгъэлӏыр игъэпудыну мис ауэдэ мурад гуэр иӏэу, ауэдэ гуэр и гум илъу къапщӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур нэхъ шынагъуэж. Абы ехьэлӏауэ зы хъыбар гуэр къахь Зияд жерикӏи щыӏа зы унафэщӏ гуэр Иракымкӏэ. Ар мыгуэрым цӏыхум къахыхьа абдежми цӏыхухэр зэхуишэс. Къахэувэри къажриӏауэ щыта, Ныджэбэ сэ мы ӏуэхугъуищым сегупсыса, а сызэгупсысар иджыпсту вжесӏэжыну сыхуейщ, жери. Апхуэдэ ӏуэхугъуищ, мис мы цӏыху лӏэужьыгъуищ жиӏам гупищыр, ауэдэ щыӏэзи, абыхэм яхуэфащэ пщӏэ ямыгъуэту щытмэ, цӏыхухэм я ӏуэхур хъунукъым, жиӏа зыщӏыпӏи нэсыну. Хэт а щыр? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, ныбжь зиӏэ, пщӏэ зиӏэхэм, жиӏа, пщӏэ зиӏэхэм. Мис а щыр. Я пщӏэр егъэгъуэтын хуейщ, жиӏа. Армырауэ, абыхэм зыгуэр япэпсэлъэжауэ сэ къыслъэӏэсыжмэ, жиӏа. Щӏэныгъэлӏхэр къигъэщ, щӏэныгъэлӏым пэпсэлъэжа зыгуэр сэ къыслъэӏэсыжмэ, жиӏа. Абы тезыр тезмылъхьэу, хуэфащэ езмыщӏу къэзгъэнэнукъым, жиӏа. Нэхъыжьыр пэпсэлъэжауэ зыгуэр сэ къысӏэрыхьу щытмэ, сдигъэсыжмэ, абыи тезыр тезмылъхьэу къэзгъэнэнукъым, жиӏа. Мыдкӏэ Пщӏэ зиӏэ цӏыху, ауэдэ гуэрми зыгуэр хуэмыфащэ е зыхэса къысӏэрыхьэу щытмэ, абыи хуэзгъэгъунукъым, жери. Лӏэурэ къыщӏиӏэр, ар щӏыжиӏэр ахэра, мис апхуэдэ цӏыхухэрэ жэмыхьэтыр жэмыхьэт зыщӏыжри, гупыр гуп зыщӏыжри, лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыжри. Ахэм пщӏэ ямыӏэу щытмэ, зыми пщӏэ яӏэжынукъым. Ара Лукъмани и хъыбархэм къыхощыж, ара и уэсятхэм, и ущиехэм ящыщщ. И щӏалэм жриӏэу, щӏэныгъэлӏхэм уемыдауэ, жери, уемыдауэ, щӏэныгъэлӏхэм уедауэу щытмэ, пщӏэ къыпхуамыщӏыжу ухъуну, я щӏэныгъэри къыбгъэдалъхьэну. Нэгъуэщӏ щапхъи къэпхь хъуну мыбдежым дей, щӏэныгъэлӏым ущыбгъэдэсым дей сэ зыгуэр жысӏэу зэхэзгъэхащ жумыӏэу. Езым жиӏэм нэхъ узэредэӏуэнмэ ехьэлӏар. А упщӏэр зыщӏыпӏи кӏуэнукъым. А? А упщӏэр зыщӏыпӏи кӏуэнукъым, ауэ абы жиӏэу зыгуэр зэхэсхащ, сэ сымыщӏэу зыгуэр къыбгъэдэсхащ, жыпӏэу мис апхуэдэ гупсысэм узэрихуэн хуейщ. Ауэ дэ къытщыщӏыр, дэ къытщыщӏыр куэдым къытщощӏ, щӏэныгъэлӏым еджам дыщыбгъэдэсым дей, дэ зыгуэрхэр жытӏарэт, зыгуэрхэр дэ зэрытщӏэр къыгурыдгъэӏуарэт жытӏэу мис апхуэдэу дыщытщ. Ауэ жызори, а дэ тщӏэр кӏуэнукъым, дэ дымыщӏэм хэдгъахъуэм нэхъыфӏщ.